Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy ciasto ananasowiec. Ciasto zawiera kilka elementów. Zaczniemy od biszkoptu. I będziemy potrzebowali tutaj 3 jajek, 60 g mąki pszennej tortowej, 60 g cukru i 1 łyżeczki proszku do pieczenia. Oddzielamy żółtka od białek. Białka dajemy do miski. Szczypta soli i ubijamy na sztywno naszą pianę. To zajmuje chwileczkę. Następnie dodajemy cukier. Ubijamy dalej. Ta piana taka zrobi się szklista. Jak dodamy cukier, dodajemy żółtka pojedynczo. Nie wszystkie naraz, żeby piana nie straciła swojej puszystości. Jedno, drugie, trzecie. Chwileczkę przemieszajmy. Odkładamy mikser. I teraz już łyżką, w naszym przypadku drewnianą, będziemy mieszać całość, do której dodajemy proszek do pieczenia i mąkę. Oba elementy mogą Państwo wymieszać i dodawać jako jedno, to znaczy mąkę z proszkiem do pieczenia. Mąkę też dodajemy partiami, żeby było łatwiej rozmieszać całość. Nie zapomnijmy o zgarnianiu mąki z boków, ze spodu, żeby nie została. Po wymieszaniu całości odkładamy na chwilę na bok. Szykujemy sobie blaszkę, którą sam spód wykładamy papierem do pieczenia. Wylewamy nasze ciasto. Rozkładamy po całości, uzupełniając braki, boki, kąty. I wstawmy do piekarnika nagrzanego tak do 160-170 stopni Celsjusza. Tak na 15 minut. Przed końcem wbijmy patyczek, sprawdźmy, czy ciasto się upiekło. Patyczek będzie suchy, ciasto upieczone. Wtedy wyłączamy piekarnik i biszko zostawiamy na 15 minut w wyłączonym, zamkniętym piekarniku. Po tym czasie wyjmujemy z piekarnika, odcinamy brzegi od foremki. Odwracamy, wyjmując z foremki nasze ciasto. Zdejmujemy delikatnie papier. I zostawiamy do całkowitego przestudzenia. Jak już przestygnie całkowicie, odkrajamy z wierzchu taką skórkę. Jeżeli tego nie zrobimy, a później nałożymy kolejne warstwy ciasta, po prostu wszystko się odklei. Będą się te warstwy rozjeżdżały. I taki biszkopt poczeka, aż będziemy składać ciasto. A teraz zajmiemy się przygotowaniem bezy kokosowej. I tutaj będziemy potrzebowali 4 białek jaj, 180 g cukru, 170 g wiórków kokosowych, 1 łyżki skrobi ziemniaczanej i 1 łyżeczki proszku do pieczenia. Do miski wlewamy białka, szczyptę soli i mikserem ubijamy na sztywno pianę. Jak już tą pianę ubijemy na sztywno, dodajemy cukier, najlepiej partiami, a ta piana zrobi nam się taka ładnie szklista. Chwileczkę mieszamy, żeby się cukier połączył z pianą. Następnie dodajemy proszek do pieczenia i skrobię ziemniaczaną. Mieszamy z całością. A na koniec dodajemy wiórki kokosowe i również mikserem mieszamy całość. Jak Państwo widzą, myśmy skorzystali z pomocy pomocnych dłoni. I taką miseczkę odstawiamy na chwilę na bok, bierzemy foremkę, wykładamy ją papierem do pieczenia i wylewamy naszą masę do środka. Rozprowadzamy po całości, wyrównujemy. To nie będzie gruba warstwa, ona będzie taka akurat. Jak już wszystko wyrównamy, uzupełnimy,
Taką foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni, używając grzałki góra i dół i pieczemy tak około 30 minut. Po tym czasie wyjmujemy blaszkę z piekarnika i odstawiamy do przestudzenia. U nas około to 20 minut trwało. Wtedy delikatnie wyjmujemy tą warstwę kokosową z blaszki, bardzo delikatnie odłączamy papier od warstwy. Warstwa jest bardzo krucha, więc proponuję wspomóc się tak jak my jakimś twardszym przedmiotem, w naszym przypadku to jest deska. I bardzo delikatnie odwracamy tą warstwę, zdejmujemy jeszcze delikatniej ten papier i zostawiamy taką warstwę później do kontynuacji składania ciast. A teraz zajmiemy się masą budyniową. I tutaj będziemy potrzebowali 620 ml mleka, 2 budyni śmietankowych, 100 g cukru, 1 opakowania cukru wanilinowego, 20 g mąki pszennej tortowej, 4 żółtek jaj, 250 g masła lub margaryny i 1 puszki ananasa. Do miski dajemy nasze żółtka i zaczynamy ubijać mikserem. Te żółtka muszą podwoić objętość. Także chwileczkę je miksujemy i jak zobaczymy, że jest już ich więcej, tak jak w naszym przypadku, dodajemy teraz cukier. Partiami lepiej będzie rozmieszać te składniki, połączyć ze sobą. Jak połączymy, to musimy się jeszcze chwilę przyłożyć, ponieważ te jajka muszą zmienić kolor na taki jaśniutki. W międzyczasie jeszcze dodajemy cukier wanilinowy. No i teraz te wszystkie 3 składniki mieszamy. Nasze żółtka będą w międzyczasie zmieniały kolor na taki jaśniutki, jak Państwo tu widzą. Jak już to się stanie, dodajemy mleko. I znów musimy połączyć ze sobą składniki. Powolutku, dobrze, dokładnie, żeby nic tam nie zrobiły się jakieś grudki. Następnie dodajemy mąkę pszenną i znowu mieszamy składniki. A na koniec dodajemy budynię. Jeden i drugi. No i znowu musimy wszystkie składniki ze sobą wymieszać. Taką miskę odstawiamy na chwileczkę. Teraz zajmujemy się drugą częścią tej masy budyniowej. Garnek stawiamy na gazie. Garnek musi mieć szerokie dno. Pamiętajmy o tym, to jest ważne. Wlewamy mleko i gotujemy. Do gotującego się mleka dodajemy naszą masę budyniową z jajkami i mieszamy. Tutaj będziemy musieli stać cały czas przy garnku i cały czas mieszać, ponieważ jest możliwość przypalenia się wszystkiego, więc żeby nam się to nie stało, mieszamy od początku do zagotowania. Mieszamy. Myśmy w międzyczasie zmienili narzędzie mieszania na trzepaczkę, ponieważ zaczęły nam się robić grudki. Państwo też mogą się zacząć robić. Ten budyń musi być taki jedwabisty, taki gładziutki, więc proszę uważać na te grudki. Budyń nam się już gotuje, zaczynają pojawiać się bąbelki pary wodnej. Ważne jest, żeby budyń się zagotował. Jak się zagotuje, wyłączamy gaz, a budyń przykrywamy folią spożywczą lub aluminiową, bo może zapobiec to powstaniu korzuszka. Budyń musimy całkowicie wystudzić. On musi być zimny. Po wystudzeniu masa budyniowa zrobiła nam się twarda i taka ma być. Jeżeli będą mieli Państwo inną masę, nie twardą, nie zwartą, to znaczy, że po prostu ten budyń się nie ugotował poprawnie i ciasto nam nie wyjdzie. Szykujemy sobie następną miskę, do której dajemy masło lub margarynę. Powiem szczerze, w tym wypadku lepiej sprawdza się masło. I to masło lub margarynę ucieramy na puszystą masę. A jak już to się stanie, dodajemy partiami budyń, wcześniej ugotowany i wystudzony. Dodajemy, mieszamy. Im bardziej przyłożymy się do wymieszania obu składników, tym ta masa będzie bardziej taka puszysta, jedwabista, taka gładziutka. No nam to się już udało, odstawiamy mikser. A teraz przygotowujemy sobie ananasa jeszcze. Ananasa odsączamy z zalewy i kroimy na kawałeczki. Dodajemy do naszej masy, też partiami najlepiej, i mieszamy.
a już bez pomocy miksera, tylko za pomocą jakiejś łopatki, łyżki czy innego narzędzia. Musimy pamiętać, żeby ta masa oblepiła dobrze nam tego ananasa. Dodajemy, mieszamy i tak do wykończenia. No i cóż, pozostało nam złożyć ciasto. Foremkę wykładamy świeżym papierem do pieczenia, a na spód wykładamy biszkopt, który wcześniej upiekliśmy. I nasączamy go teraz zalewą z ananasa. Zróbmy to dobrze, obficie. Ten biszkopt będzie w takim wypadku taki ładnie nasączony i delikatny. Następnie na biszkopt wykładamy masę budyniową z ananasem. Jak zrobimy sobie to partiami i rozłożymy po całości biszkoptu, łatwiej nam się później go wyrówna i rozłoży na całość. A na sam wierzch dajemy naszą bezę kokosową. Delikatnie my ją ściągamy z tej deski, którą wcześniej mieliśmy podłożoną pod bezę. Leciutko dociskamy i taką blaszkę wstawiamy do lodówki przynajmniej na 12 godzin. Wtedy wszystko dobrze zastygnie, zespoli się i ciasto będzie naprawdę pyszne. A ja zapraszam Państwa na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.